Tacampak karupuak beko. Talando dek anak ko ni. Kalau talando dek nan padusi ko. Sanang karupuak urang badobok. Taronjo anak bos sadang musim. Apa hari elok, kakak? Inyo sudah anak tu bonjol. Sudah tu jago anak tu. Aku dah kan. Ayo. Aku dah kan. Dah. Trailer tadi lah setuju, Pak.